Alright, big up. I won't keep you much longer. Have a wonderful day. You too, take care. Alright, bye bye. Alright. Oh, see another goat coming. Catch a goat here come. The one that lost the herd, you know. The one that lost the herd. Come in, mommy, come. No, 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 no. You know what you call goat? Like how you call dog. Oh. That get goat, you know. How dem call goat? That a work. Come here, goatie. That's how we call kitty. Come now. Alright, she lost. I leave her alone. She find her way. Okay, okay. She a find her way, you know. But watch her on the car now. Watch her on the car now. Watch her on the car now. Dem go on the way there. Go on that side. Come now, mommy. Yeah, man. Take your time and pass. Come in, man. She shy. I leave her alone. That's how we do it on the delivery tray. The goat dem, when the goat dem par from time to time. Goat, greatest of all times. Right? Curry goat, my thing there. Peace.